wasi'ahu ilmullah. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul bermajlis di tempat yang mulia ini. Salawat dan salam semoga tercurah kehadiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan berkat beliaulah sehingga kita bisa meniti dari jalan kegelapan menuju jalan yang terang benderang minadh dhulumati ilan nur. Salawat dan salam itu pula semoga tercurah kepada keluarganya, kerabatnya, sahabatnya, tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib yang tidak kita sebutkan nama mereka satu persatu, namun tidaklah mengurangi kita ta'zim kita kepada mereka. Yang sama-sama kita muliakan sahibul majlis Haji Junai, Haji Shansuri dan Haji Ibrahim beserta seluruh keluarga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Masih dalam membahas tentang bab yang pertama fi bayanil aqidah, yaitu tentang aqidah, yang semalam sampai kepada wahdaniyah, sifat wajib bagi Allah yang keenam, yaitu wahdaniyah, artinya asa, artinya Allah itu tunggal, artinya Allah itu kadada syarikat dan kadada yang malawani, manandingi dan yang seterusnya. Nah, jadi wahdaniyah ini adalah sifat Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudah kita bicarakan semalam. Jangan sampai kita mensyarikatkan Allah Subhanahu wa ta'ala, karena Allah murka kepada orang yang mensyarikatkannya, dan Allah bersifat wahdaniyah, tunggal. Nah, sehingga kita berhati-hati jangan sampai kita melakukan sesuatu kesyirikan, dan juga jangan sampai kita mensyirikkan orang lain. Jadi wahdaniyah ini kita berhati-hati daripada mensyarikatkan Allah, dan juga berhati-hati daripada mensyirikkan orang lain. Kita alhamdulillah terkawa misalnya mengesahkan Allah dan kadang mensyarikatkan Allah. Nah, tapi hati-hati juga pulang jangan sampai kita menganggap orang lain syirik. Karena aliran-aliran wayah ini terkadang bila kada sesuai lawan aliran inya padahalnya syirik. Ziarah kubur kada boleh syirik ujarnya, ya kan? Batawasul kada boleh syirik ujarnya. Karena apa? Karena kita hanya menyembah Allah yang satu. Kada boleh kita meminta lawan kubur, minta lawan orang lain dan sebagainya. Nah, itu kadang-kala ada aliran-aliran nangka ini yang biasa kita kenal dengan Wahabi. Yang mensyirikakan orang bilangnya ziarah kubur kada boleh, nya syirik kada boleh minta di kubur. Kita tahu aja. Ya waktu kita kada meminta ke kubur minta. Tawasul kada bolehnya. Kita sama aja hamba Allah Ta'ala nih dengan apa namanya, dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itu kada ada berbeda. Jadi kita meminta jangan lewat orang lain, lewat kita seorang aja, karena Allah sudah mengatakan ud'uni astajib lakum, ujarnya tah, ya kan? Nah, tapi dalam etikat ahlus sunnah wal jamaah kita boleh batawasul, kita pun boleh ziarah kubur. Kita kada meminta lawan kubur, kita kada meminta lawan orang yang kita tawasuli, tapi kita meminta kepada Allah perantara orang nengintu. Mereka menyamaratakan, pokoknya bila batawasul syirik, bila berziarah kubur minta kubur syirik, berdoa di kubur itu syirik ujarnya. Kita lihat dahulu, ya kah, kita kada meminta di kubur itu, dan kita kada meminta lawan orang itu, kita hanya minta perantara mereka. Batawasul tuh boleh, ya kah? Kita meminta al-madad ya Rasulullah, tawasul naranya kita dengan pangkat Rasulullah kita meminta. Kadanya kita mintanya tuh baetikat Rasulullah nang membari.
Ya kan? Etikat kita tetap lawan Allah Subhanahu wa taala, tapi lewat kemuliaan dan kehormatan pangkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau pangkatnya para ulama. Nah, sebuah kisah tentang Junaid Al-Baghdadi, Imam Junaid Al-Baghdadi, seorang wali min auliyaillah, punya karamat bisa berjalan di atas banyu. Ya kan? Ini ada Junaid kenarannya. Pina koreng-korengan nih ada namanya Junaid soalnya. Ya kan? Haji Junaid kan. Nah, pas saibul majlisnya nih ya mana. Beliau punya karamat bisa berjalan di atas banyu. Bukan hanya beliau, tapi murid-muridnya pun juga berisi murid bisa berjalan di atas banyu tadi. Nah, jadi pada suatu kesempatan, pada suatu hari, Imam Junaid ini mengajak membawai murid-murid sidin berjalanan. Biar kita tuh ya siyahah, berjalan-jalan sambil bertafakur. Bawa muridnya ke sebuah tempat, lalu tempat tadi ujar kita buntu, kada ada lagi jalannya kecuali menyabarangi sungai. Tempat tadi kada ada lagi menyabarangi kecuali sungai. Sedangkan di situ kapal kada ada, jukung kada ada, ya kah, perahu kaket kada ada, dan lain sebagainya. Nah, lalu ujar Imam Junaid, kita sama-sama berjalan di atas banyu ini. Ujar muridnya, mun pian guru kawa, mun kami pangkai apa, ya kah? Amun pian berjalan di atas banyu inggih aja pang, tapi mun kami nih pangkai apa, kawa kada berjalan. Ujar Junaid Al-Baghdadi, sudah umpati aku aja. Berjalan di atas banyu, kiau naranku, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Bila berjalan di atas banyu tuh, kiau naranku, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Ya kah? Berjalanlah Imam Junaid beserta murid-muridnya di atas banyu. Muridnya tadi mengatakan, ya Junaid, ya Junaid, ya Junaid. Semunyaannya kawa berjalan di atas banyu. Nah, ya kah? Nang dipanggil Junaid. Lalu tiba-tiba rupanya waktu berjalan di sungai tadi, iwak beluncat. Iwak beluncat. Di antara muridnya ini takajud melihat iwak beluncat tadi, bakudap. Si murid mengatakan, ya Allah, takajud. Sekali mengucap ya Allah, haraun murid ini tatajun, tanyalam. Ya kah? Tanyalam. Nah, pada kapak-kapak minta tolong, diangkat oleh murid-muridnya. Dikatakan oleh Imam Junaid, alastu qultu ilaik alla taqula illa Junaid. Sudah juga kupadahi, ujar Junaid tadi, jangan mengatakan nang lain, nang ikam kucapakan tuh Junaid teja. Sudah kupadahi, ujar Junaid, orang jangan macam-macam panggil Junaid teja. Setelah sampai menyeberang ke seberang sana, nah lalu murid-muridnya ini berjanggalan di hati. Napa janggalnya? Menyambat naran Allah tatajun, tapi menyambat naran Junaid kawa berjalan di atas banyu. Apakah Imam Junaid ini lebih harat daripada Allah Ta'ala? Ya kan? Nyambat Junaid kawa berjalan, tapi nyambat ya Allah arah tatajun. Nah, lalu batakun di antara muridnya tadi, kenapa wahai imam kami menyambat nama engkau, kami selamat kawa menyeberang sungai, tapi ada kawan kami yang mengatakan ya Allah inya tatajun.
Ujar Imam Junaid, qulta Allah walakin la ta'rif man Allah. Ikam ujar Junaid berucap kata Allah, tapi ikam masih belum makrifat lawan Allah. Tapi ikam mengucap Junaid adalah orang yang makrifat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga ikam empat selamat dua. Nah, paham kan? Berarti ucapan ya Junaid tadi itu kada syirik. Itu sebagai tanda wasilah, sebagai tanda tawassul kita lawan orang yang sudah sampai lawan Allah, sehingga inya selamat. Nah, jangan sekali-kali kita tuh orang bertawasul syirik hukumnya, orang ziarah kubur syirik hukumnya. Kada boleh kita mensyirikakan. Kita sudah disuruh berhati-hati jangan sampai syirik, dan di samping itu pulang kita berhati-hati jangan menganggap orang lain sedikit-dikit syirik. Karena tawasul tadi boleh dalam i'tikad ahlus sunnah wal jamaah. Apalagi ziarah kubur nintu ya apa datang ke situ orang yang sudah meninggal nintu. Ya kah? Itu kan ada i'tikad nang kayak ini. Nang menganggap apa datang ke kubur, apa berdoa di situ, apa meminta di situ, mun orangnya sudah meninggal juga. Nah, perlu kita tegaskan pulang bahwa kita kada meminta lawan orang yang dikubur tadi, kita minta lawan Allah, tapi tawasul perantara lawan orang yang meninggal tadi. Karena orang meninggal itu bisa memberikan manfaat biiznillah. Ya kah? Orang meninggal itu bisa memberikan manfaat kepada orang yang hidup dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita kada percaya, nah ini bisa bakapiran. Bila kita kada percaya, bisa bamurtatan. Yang hidup yang mati semuanya bisa memberikan manfaat, tapi dengan izin Allah. Sehingga kita kada membedakan mana wali yang hidup, wali yang sudah meninggal. Tetap kita berkeyakinan bahwa mereka bisa memberikan manfaat dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita kada percaya bahwa orang mati bisa memberikan manfaat dengan izin Allah, itu bisa kafir. Kenapa jadi kafir? Karena kita sembahyang 5 waktu. Ini diberikan dengan berkat manfaat, dengan berkat siapa? Yang diberikan kemanfaatan oleh Nabi Musa alaihissalam. Ya kan? Kita sembahyang 5 waktu ini berkat siapa? Berkat Nabi Musa. Sewaktu Nabi Isra wal Mi'raj, Nabi Musa menanyai lawan Rasulullah berapa apa oleh-oleh ikam bertamu lawan Allah Ta'ala. Ujar Rasulullah disuruh sembahyang 50 waktu. Ujar Nabi Musa bulik minta keringanan sampai 9 kali pulang balik. Itu siapa nang menyuruh? Nabi Musa. Artinya apa? Sembahyang nang 5 waktu ini kita mendapat kemanfaatan daripada Nabi Musa. Nah, sehingga orang nang mati bisa memberikan manfaat, bisa memberikan kemanfaatan lawan orang nang hidup, tapi biiznillah, dengan izin Allah. Mun kita kada percaya nih toh, berarti sama kita kada percaya dengan Isra Mi'raj. Ya kan? Nah, kita sembahyang 5 waktu ini siapa nang memberikan manfaat nih? Dengan berkat siapa? Nabi Musa. Nabi Musa kan sudah wafat lawas tadahulu. Nah, tapi masih bisa memberikan manfaat lawan nang hidup dengan izin Allah. Itu i'tikad kita. Sehingga kita datang lawan para aulia yang sudah wafat itu pun kita meminta kemanfaatan dari mereka dengan izin Allah, bukan mereka nang memberi manfaat. Nah, jadi itu kadang tuh inya menyamak ratakan bila minta tolong lawan selain Allah itu adalah syirik ngarannya. Mun kita ahlus sunnah kada, ya kah? Amun kita garing ke dokter, siapa namanya menyembuhkan? Dokter secara syariatnya. Tapi kalau dalam i'tikadnya, ya Allah Ta'ala juga.
Mun inya kada boleh nang itu. Tetap Allah Ta'ala. Amun ka itu kada bersyariat jadinya kaina tah. Datang lawan wali. Wali nang dengan perantara wali tadi kita mendapatkan kemanfaatan. Jadi bukan kita meminta lawan wali tersebut, tapi kita minta kepada Allah dengan berkat wali. Itu nadanya tawassul tadi tuh, ziarah kubur dibolehkan dalam syariat, seperti mana kisah Junaid tadi tah. Inya menyambat Junaid karena masih belum kenal lawan Allah Ta'ala, tapi si Junaid, Imam Junaid ini adalah orang yang kenal dengan Allah Ta'ala. Dengan tawasul Imam Junaid mereka selamat kawa berjalan di atas banyu tadi. Nah, jadi kita jangan mensyarikatakan Allah Ta'ala, dan jangan sedikit-dikit kita menganggap orang lain syirik. Ya kah? Ini alirannya kadang kita muntah gaul lawan mereka nih. Nah, bisa-bisa kita tak umpat lawan mereka nih. Ya kah? Karena mereka secara logika tuh masuk lawan kita. Inya mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami minta tolong. Nah, jadi artinya jangan minta tolong lawan lain. Apa minta tolong sama pada makhluk juga. Ud'uni astajib lakum, mintalah lawan aku akan mengabulkan, ujar Allah. Apa minta lawan orang lain? Kita minta lawan Allah. Allah mengatakan astajib lakum. Sehingga ia menyamaratakan bila minta lawan nintu. Nah, padahalnya syirik. Kita kada minta lawan nintu juga, tapi kita minta perantara. Bah di dunia nih kan mun kada ada tuh perantara hendak jadi pegawai ngalih. Iya kah? Hendak bertamuan lawan presiden tuh mun kada ada perantara ngalih di dunia aja tuh. Nah, apalagi lawan Allah Ta'ala. Nah, tapi tadi kita kada menganggap itu nang memberi manfaat, kada, tapi orang dengan berkat ini Allah memberikan manfaat. Jadi Allahnya juga nang memberi manfaat, lain orangnya nih. Nah, jadi yang keenam adalah wahdaniyah, artinya Allah Esa, yaitu Maha Tunggal. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala itu murka kalau disyarikatkan. Bahkan semalam sudah dikatakan dosa nang kada terampuni, dosa nang paling ganal adalah dosa mensyarikatkan. Apa semalam? Bilanya beramal, apa tuh bilanya? Apa tuh namanya? Bilanya kita menganggap Allah itu sama ada. Nah, itu syirik sudah. Atau semalam ya kata bila menganggap Allah itu berisi sifat dua, baik duanya itu di dalam satu sifat, atau sifatnya itu dua secara terpisah, atau zatnya itu dua berangkap-rangkap, ataupun apalagi dua secara terpisah, ataupun afalnya itu Allah tadi Allah itu ada yang menyamai. Nah, maka itu yang dinamakan syirik, dan itu yang disebut dalam ilmu tauhidnya adalah kam, yang tersusun dalam 5 kam. Ada kam sifat, ada munfasil dan muttasil 2, kam munfasil muttasil bizzat dan munfasil bizzat 2 juga. Ada kam munfasil fil af'al 1, sehingga jadi 5. Itu semalam pembahasan kita tentang wahdaniyah. Nah, jadi kita jangan sampai mensyarikatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya bila beramal untuk orang lain, ini ulama sebagian ada yang mengatakan itu sudah termasuk syirik, yang disebut dengan syirkul khafi, syirik yang tersembunyi. Sehingga dikatakan bila beramal karena manusia syirik. Bila meninggalkan amal karena manusia, maka dinamakan riya. Meninggalkan beramal, al-amalu li ajlin nas syirkun, wa tarkul amal li ajlin nasi riyaun. Beramal karena manusia itu dianggap syirik. Beramal karena manusia berarti kan kada karena Allah, berarti kan mensyarikatkan Allah Ta'ala, itu dianggap oleh ulama syirik.
Nah, tapi meninggalkan amal karena manusia itu disebut ria. Aku je amal karena ada yang ngintung ngaleh kena aku kelupina ria. Nah, lalu meninggalkan amal kada amal itu berarti narannya ria. Nah, jadi hati-hati pulang tuh kita dengan syirik yang tersembunyi. Kenapa tuh? Beramal karena manusia. Itu sudah dianggap oleh ulama termasuk syirik yang ngalih untuk diketahuan. Kada karasaan tuh. Kenapa? Beramal tuh hendak minta nilai. Ya narannya ria. Nah, tapi bila minta nilai beramal itu ria. Tapi bila meninggalkan amal tadi karena manusia itu, iya narannya ria. Termasuk sudah syirkul khafi. Nah, jadi kita harus menghindari syirik-syirik yang besar, dan juga di samping itu kita harus menghindari daripada syirik-syirik nang halus. Apa tadi halusnya? Yaitu beramal karena manusia. Jakanya kadada manusia tuh inya kada mau beramal. Jakanya kadada manusia tuh inya kulir beramal. Nah, tuh narannya syirik secara tersembunyi. Nah, hati-hati itu kita kadang ada nang ini perasaan nang ini, ya kan? Bila di hadapan orang rajinnya beramal nih, sunatnya tunai aja. Tapi kadang bilanya surangan, ada basunatan lagi. Nah, tuh kadang kala tuh kita ada sifat nang itu orangnya makamnya tinggi sudah dianggap syirik. Bahkan yang lebih tinggi ini tuh bila inya kada ingat lawan Allah Ta'ala dianggapnya syirik. Itu lebih tinggi lagi tak? Nang lebih tinggi itu makamnya, bila sampai sedetik pun inya kada ingat lawan Allah Ta'ala, itu dianggapnya syirik. Sehingga apa? Inya tuh selalu ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun kita nang kayak ini sampai kada ingat lawan Allah Ta'ala, tak banyak kada ingatnya kadang. Ya karena kita makamnya ini makam masih makam rendah tadi tah. Nah, berusaha kita untuk selalu ingat lawan Allah, dan Allah apa nang kita lihat di situ diingatakan Allah Ta'ala. Sehingga ujar ulama tadi tidak ada terlintas di benakku satu detik pun selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ada terlintas di dalam benakku selain Allah Ta'ala, ku anggap diriku, nah bukan diri orang lain, diriku, ujarnya syirik, ujarnya kafir. Kenapa? Lupa lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu orang makam nang tinggi. Nah, lalu kita ini menerapakannya sekira Allah itu satu, Allah itu wahdah, Allah itu kadada syarikat, sehingga apa yang kita lihat, apa yang kita alami, itu kita kembaliakan lawan Allah Ta'ala. Kita musyahadahkan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa yang ada di alam ini semuanya itu adalah mazhar daripada mazharnya Allah, nampak benar. Allah tuh batampai lawan kita, tapi kada laisa kamitslihi syai'un. Sebab itu kada batampai orangnya bacungkong tuh kada, tapi kisahnya Allah, penampakan daripada kisah Allah itu kita sangat jelas amun kita mau memikirkannya. Jadi yang keenam wahdaniyah artinya asa, ketujuh kudrat artinya kuasa, kedelapan artinya iradat artinya berkehendak, kesembilan ilmu artinya mengetahui. Nah, tiga ini pulang kita bicarakan. Yang pertama kudrat, iradat dan ilmu. Ini diantara sifat-sifat maknawi, yaitu maknawiyah, maknawi, sifat-sifat ma'ani. Karena imbahannya ini, karena pulang karena imbahnya ini karena maknawiyah pulang dah. Nah, jadi yang tiga ini kudrat, iradat, ilmu. Kudrat artinya kuasa, iradat artinya berkehendak, ilmu artinya mengetahui. Jadi apa yang ada di alam ini, apa ada nang di bumi ini, nang dapat kita lihat ini, semuanya itu sudah melalui dari
iradat, kudrat dan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa nang di alam nang semunyaan ini sudah melalui proses dari iradah, kudrat dan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jadi iradah oleh Allah dahulu. Nah, lalu apabila dijadikan oleh Allah, maka kudrat yang berperan. Sebelum dijadikan itu yang berperan adalah iradat. Setelah diciptakan, maka yang yang berfungsi itu adalah kudratnya Allah. Nah, artinya apa yang ada yang kita lihat saat ini di alam dunia ini, semuanya itu sudah melalui kudratnya Allah, iradatnya Allah dan ilmunya Allah. Mun kita kawa ma'amalakan ini, insya Allah kita kada pacang sakit hati hidup. Sehingga apa yang terjadi itu sudah melalui kudrat, iradat Allah dan ilmu Allah. Sehingga kita serahkan semuanya lawan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah tahu, jakanya Allah nih kada tahu nih jakalah. Jakanya Allah tuh kada tahu, lalu Allah menghendaki dan mengiradahi, mengkudrati dan mengiradahi sesuatu. Boleh jadi kita was-was, boleh jadi kita kada terima. Kenapa? Karena Allah kada tahu juga. Paham mana mengerti kah? Karena tuh Allah sudah tahu. Mun Allah tahu ini pacang kayak ini pacang kayak ini, kita terima aja. Lain mun Allah tuh kada tahu, nah itu yang bisa kita kada terima. Kenapa? Apa jadi dianuakan kayak ini? Kenapa jadi ditimpakan kayak ini? Kenapa jadi diberikan kayak ini? Nah, tuh jangan ada pertanyaan kayak itu. Kita kada usah umpatan dengan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Kita serahkan lawan Allah, Allah mengetahui. Nah, kudrat ini, ya kan? Kudrat ini yang diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala itu semuanya sudah melalui iradat dan ilmunya Allah. Dikehendaki dan diketahui. Amun hanya sekedar dikehendaki aja tapi kada tahu. Ayo. Dikehendaki aja, apa dikudrati aja tuh dilaksanakan, tapi ini kada tahu lagi kayak apa pacang jadinya, maka kita kada terima. Nah, tapi pun sudah dikudrat oleh Allah, diiradat oleh Allah dan Allah tahu, kita yakin akan ini dalam etikat kita, dalam hati kita, sehingga apapun yang terjadi lawan diri kita terima. Tuh kita insya Allah sabar. Sakada-kadanya kita sabar. Paling tinggi pulang naik makamnya jadi ridho. Inggih sudah engkau kehendaki ya Allah, sudah engkau putusakan ya Allah, sudah engkau ketahui semuanya itu atas dasar ilmu engkau, kehendak engkau dan putusan engkau, maka ulun kita kau apa-apa. Insya Allah tuh kada ada penyakit hatinya lagi tuh. Atau kada ada lagi tuh merasa bejanggalan dalam hati tuh bila terjadi sesuatu nang kada nyaman lawan kita. Inya sama aja keputusan Allah tuh nikmat kah musibah kah sama aja. Napa samanya? Itu dari kudrat, iradat dan ilmunya Allah Ta'ala. Sama. Nang kita jadi kada nyaman tuh napa? Kada sesuai lawan nafsu. Itu aja. Kada sesuai lawan nafsu kita, lalu itu dianggap kada nyaman. Lalu itu dianggap musibah. Lalu dianggap itu sebagai ujian. Amunnya orang yang sudah tinggi makamnya, ini sama. Ini dari Allah dan ini pun dari Allah Ta'ala. Bila sesuai lawan nafsu atau tidak sesuai dengan sama juga, itu sudah semuanya keputusan Allah. Namun kita ini kadang-kala ya melihat tadi ini dianggap musibah, ini dianggap nikmat karena nikmat sesuai lawan nafsu kita, musibah kada sesuai lawan nafsu kita. Ya kan? Nikmat sesuai lawan nafsu kita, kehendak kita pas. Hendak kawin lawan inur, pas inurnya mau nerima, nah ini nikmat ujarnya. Karena paksa sesuai lawan nafsu. Ya kan? Lalu bilanya kada sesuai lawan nafsu tadi, lalu dianggap musibah.
Mun orang nafsunya itu sudah tunduk, nafsunya itu sudah jinak, nah sehingga apa yang datang dari Allah inya terima, bukan dengan sabar lagi, tapi dengan ridho kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kudrat iradat ini jadinya itu apa namanya? Percaya pada qada dan qadar. Ya kah? Ini dengan kudrat dan iradat Allah ini kita percaya dengan qada dan qadar. Nah dengan qada dan qadar, nah apa itu qada? Keputusan Allah, qadar itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Ya kudrat iradat ini peranannya tuh. Sehingga kita wajib beriman lawan Allah apa yang datang lawan kita, apa yang terjadi lawan kita. Itu dari kudrat dan iradatnya Allah. Ditambah dengan ilmunya Allah. Ulang tahu Allah Ta'ala. Nang apa nang diperbuatnya itu, napa nang dikehandakinya itu. Mun orang mahandaki itu tahu, nyaman lah. Baulah wadai misalnya tahu caranya, nah nyaman menghendaki kayak ini caranya maulah. Mun kada tahu cara maulahnya tadi tuh, iya pusang, kayak apa aja jadinya nang kayak ini. Oh, kisah ada kalau maulah napa semalam, maulah agar kada tahu ilmunya, nah diulah aduk, nang naran panas tuh, kada mau pangnya lagi, berikit, ya kah? Ayah napak jadi mau agak-agak jadi agak-agar nang ini. Nya kada tahu. Lalu dibuang aina. Higa rumah. Kada mau jadi agak-agar ya gagal agak-agarnya. Sekali bisukan buka lawang, buka lulungkang. Ayah agar-agar jadi. Kenapa? Inya dingin sudah. Lalu jadi. Ya kah? Oh, men waktu panasnya kada mau jadi agar-agar, dikiranya imbah nang dimasak itu langsung jadi agar-agar. Inya kada bangarti, inya kada tahu. Lawan orang nang tahu tadi, inya tahu nyaman. Oh kayak ini caranya, oh ini pang nyaman, oh ini. Nah Allah Ta'ala tahu si fulan ini ujar Allah cocoknya miskin aja. Tuh Allah nang tahu. Si fulan ini ujar Allah Ta'ala cocoknya sugih aja. Nah Allah nang tahu. Ya kan? Si fulan ini cocoknya jadi petani aja. Allah nang tahu. Si fulan ini cocoknya jadi pedagang aja. Si fulan ini cocoknya jadi pegawai aja. Semuanya antu Allah nang tahu. Allah nang maka hendak, Allah nang mairadahi, dan Allah mangkudratinya. Sehingga apa tak? Nah nang apa nang terjadi ini? Kita terima. Sakada-kadanya dengan sabar atau lagi dengan ridha kepada keputusan Allah Subhanahu wa taala. Itu kudrat iradat ilmu dah. Ya kah? Jadi nang apa nang diperbuat Allah Ta'ala itu semuanya sudah dikehendaki dan diketahui. Jadi kita menerima dengan lapang dada. Lain nawan orang mahandaki tapi kada tahu tadi. Nah bisa jadi yang kita protes. Kenapa jadi kayak ini? Ya kah? Kenapa jadi kayak ini? Kenapa jadi kayak ini? Nah ham Allah Ta'ala kada tahu juga aku hendak nang itu. Ya kah? Protes sama kita jadinya. Nah tapi kita sebagai makhluk, sebagai hamba tadi tuh, karena Allah tahu kayak ini, kada usah kita protes, inggihakan aja. Nah betul? Tunduk lawan Allah Ta'ala, inggih lawan Allah Ta'ala. Napa ujar Allah Ta'ala? Inggih. Terjadi nang kayak ini inggih ya Allah. Pian nang mahandaki ya Allah. Pian nang mangkudrati, pian tahu apa hikmah di balik ini, pian nang tahu, mata nang hati ninta. Ya kah? Amunnya kita kadada nang kayak ini nih ilmunya. Nah lalu aja lagi kita. Apa salahku, apa dosaku sehingga bisa terjadi seperti ini? Seolah-olah tuh merasa kada berdosa pulang, ya kah? Ucapan nang kayak ini nih. Merasa kada bersalah, merasa kada berdosa. Lalu kenapa jadi dijadiakan aku nang kayak ini? Itu orang kada berilmu. Amun orang berilmu, inggih ya Allah, engkau nang tahu, engkau nang maha kudrat iradat, dan engkau sudah mengetahui apa yang terjadi. Nah, ulun terima. Nah tinggal kita menunggu hikmah dari apa yang Allah ketahui tadi. Ya kah? Nah jadi itu tuh kita bicarakan bahwa kudrat, iradat, dan ilmu ini akan menjadikan ketenangan di dalam hati kita. Bila kita kawatu
mengamalkan dan mengiktikadkan di dalam hati kita dengan sebenar-benarnya, sehingga apapun yang terjadi, apapun yang menimpa lawan kita, dan apapun sesuatu yang nikmat ataupun sesuatu yang tidak nikmat, itu semuanya datang dari Allah sesuai dengan iradah, kudrat dan ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Maka hati kita kada pacang sedih, hati kita kada pacang duka cita. Itu aja kan dulu, kaina pulang kita sambung pada malam Kamis berikutnya. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin.